Yawng ngwipyaw ai, chyeju hpring ai, kabu gara ai ninghtoi rai u ga, ngu yawng me shakram ai re. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, hkying ten jaw na mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa, Karai Kasang a chyeju tut nawng ai grin nga u ga. Dai ni kalang bai anhte mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, myit masin kraw lawang hpe jasan jaseng u, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Dai ni anhte makau grup yin hta, dai ni anhte kamsham ai ni hta mung, myit masin matsat shabat re ai ni grai nga ai. Nawku jawng sa ai, mungga madat ai, rai timung, myit masin n tsawm ai ni grai nga ai. Dai ni ningbaw ningla ni hta mung dai hte maren, woi awn ai ni hta mung dai hte maren, nkau magam gun ni hta mung dai hte maren, anhte law malawng hta e, shinggan ningmu hta gaw grai hkrak, grai kaja, grai shing-yam timung, anhte a kata lam myit masin kraw lawang anhte myi hte n mu lu ai, myit masin kraw lawang hta matsat shabat agang chyalang awu asin re ai, n hkru ai ni, dai ni law law nga ai. Dai kaw nang ngai anhte n lawm u ga, dai ni mungga hte kahtap na n-gun jaw mayu ai. Dai yang gaw, Mahte laika daw kaba 23 kaji 27, 28 hta gaw, hpyi hpun ai laika ga sara ni hte Hparishe ni e, nanhte dingnye lu myit dai. Nanhte gaw ahpraw ja ai lup hte bung nga myit dai. Dai ni gaw shinggan de tsawm dam timung, kata de gaw mang a nra hte n seng ai baw amyu myu hte hpring chyat rai nga ai. Dai hte maren, nanhte gaw shinggan de e masha ni a man e dingman ai zawn rai nga myit timung, kata de gaw sawt ai hte tara lai ai amu hkrai hpring chyat nga myit dai. Yang gaw, Madu Yesu Hkristu na aten hta ndai lam hpe Hparishe ni hpe Yesu tsun ai. Yang gaw, dai zawn sha, dai ni na ahkying aten hta mung, ndai Hparishe ni laika ga sara ni zawn re ai masha ni anhte a makau grup yin hta law law nga ai, magam gun ni anhte a makau grup yin hta law law nga ai. Dai ni mungga hkaw taw nna, shingdu de kam mara rai taw ai magam gun ni mung law law nga ai. Yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, dai zawn sha, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha anhte yawng mahkra hte, asak hkrun lam hta gara hpe madung da anhte jasan jaseng ra ai ta ngu shaloi, anhte hkumhkrang hpe mawn sumri ai, anhte hkumhkrang hpe shatsawm shahtap ai, jasan jaseng galaw ai hta, na a myit masin kraw lawang, nye a myit masin kraw lawang hpe jasan jaseng ra ai. Dai ni anhte gaw Yesu tsun ai, ahpraw ja ai lup hte bung ai ni n rai u ga. Dai ahpraw ja ai, dai lup gaw da shinggan hku na yang grai tsawm ai, rai timung, kata de gaw matsat shabat re ai ni law law hpring nga. Dang dai ni anhte na asak hkrun lam mung, shinggan de gaw grai jahtup da, grai tsawm da, grai myit su ai zawn, grai she kamsham ai zawn re ni mung law law nga. Rai timung, kata de myit masin kraw lawang hta, Karai Kasang a man hta matsat shabat rai taw ai nga yang, anhte na asak hkrun lam gaw hpa akyu n rawng ai, kaman ni la sha re. Dai mungga hta tsun ai, dai hte maren, nanhte gaw shinggan de e masha ni a man e dingman ai zawn rai nga myit timung, masha a man e gaw anhte grai dingman ai zawn, grai tsawm htap ai, grai htap htup hkra anhte galaw ai. Rai timung, Karai Kasang gaw shinggyim masha mu ai hku mu ai n re ai, na a myit masin kraw lawang hpe yu ai Karai Kasang re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, nang shinggan de gade ram shatsawm da ting, na a myit masin hta matsat shabat re ai lam ni, n tara ai amu ni hpring chyat taw ai nga yang, nang hpe masha ni yawng mahkra hkrit ma na ra, kau ngwi ngwi nang kaw na yen ma na ra ai. N chye aten nang hte kanawn timung, ndai lam ni dawng wa shaloi nang hpe kau ngwi ngwi, Jinghpaw ga gaw Udiya htawng pa tawn, nang hpe kau ngwi sha hkra di kau na ra ai. Dai majaw anhte myit yu na matu, dai ni anhte na asak hkrun lam hta ngai gara shara gaw tsap nga ai, nye a myit masin kraw lawang Karai Kasang a man hta san seng nga ai i? Na a myit masin kraw lawang jasan jaseng ai lam nga ra ai. Dai mungga rau n rai yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam ni galoi mung dai lup wa hte sha bung taw na re. Dai mungga hpe anhte a myit masin kraw lawang hta kaja wa hkam la ai lam n nga yang, anhte gaw dai lup wa hte sha bung taw na. Dai majaw na a kata gaw hpa baw hpring taw nga ai. Na a kata gaw mungga hpring taw jang, masha yawng hkra hte tsawra wa na ra ai. Na a kata gaw e, n tara ai amu hkrai hpring taw yang, matsat shabat re ai myit masin, myit masa ni hta hpring taw yang, nang kaw na yawng hprawng mat wa na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam ahkyak ai gaw, anhte a kata lam hpe jasan jaseng ra ai. Dai majaw, masha ni tsun ai ga langai mi nga ai, myit masin hpraw san tsawm ai wa hpe gaw yawng e tsawra ai. masha she n tsawm yang n tsawm taw u ga, shi a myit masin san seng ai, myit masin hpraw tsawm ai nga jang, masha yawng hkra de tsawra ai. Gade mi tsawm htap hkra nga timung, shi a myit masin wa matsat shabat re, myit magaw ai ni rawng yang, n hkru n kaja ai lam, n tara ai lam sha hpring taw jang, kadai mung yu n lu ai, n ra ai. Dai majaw, Hparishe ni hpe Yesu tsun ai ga, dai ni anhte hpe mung shadum nga ai. Dai ni anhte hta mung ning re mabyin ni law law nga ai. Dai majaw, ning re ai hta anhte lakadai mung n lawm u ga. Anhte na asak hkrun lam ni gaw kaja wa, Karai Kasang sharawng awng ai, Karai Kasang a myit hte hkra ai asak hkrun lam rai u ga, Karai Kasang kabu myit dik ai asak hkrun lam rai u ga, anhte a myit masin kraw lawang hpe jasan jaseng ga, anhte a kata lam hpe jasan jaseng ga, na a myit masin kraw lawang tsawm htap jang, na a shinggan kumla mu lu ai asak hkrun lam yawng mahkra tsawm htap wa na ra ai. Ndai lam gaw Karai Kasang a hpung shingkang hpe shatan shadawng lu na lam re. Dai majaw, ahkyak ai gaw dai ni anhte a myit masin re. Masha mi kadai mi nang hpe gara hku mi shagrit yang shagrit u ga, gade ram yu kaji yang yu kaji u ga, Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, na a myit masin kraw lawang hpe jasan jaseng nna, dai mungga hta asak hkrung nga u, Karai Kasang nang hpe shagrau na ra ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw Hparishe ni zawn n rai u ga. Hparishe ngu ai ni gaw, Chyum laika chye ai ni kung ai ni rai nga. Rai timung, hpa majaw shanhte ni hpe Yesu ning ngu tsun ai. Shanhte a shinggan kumla hku grai jahtuk da ting, grai yu htuk hka galaw da ting, shanhte a myit masin gaw matsat shabat agang chyalang n shawp ai, n hkru ai, n tara ai amu ni hpe hpring taw ai majaw, dai ni Yesu gaw ndai hpe tsun nga ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, nang na myit masin kraw lawang hta hpa baw de hpring nga ai. N hkru ai, n shawp ai ni hte n hpring u ga, mungga hpring nna, anhte na asak hkrun lam dai myit masin kraw lawang, Karai Kasang ra tsawng sharawng ai kata hta jasan jaseng let, dai mungga hta anhte tsap let asak hkrung nga ga, ngu na e. Dai ni mungga hte n-gun jaw ai, hkam la ni yawng hkra hte ntsa hta mung, dai Madu kaw na mai kaja ai chyeju ni matut na hkam la lu nga u ga, yawng a ntsa dai chyeju gaw tut nawng e grin nga u ga, yawng hpe chyeju kaba sai.